guys, wajah tayo balay na San Carlos. Ninyo Magic. Tulad na kayo dyan balay na San Carlos, yung natatamo sa inyo at pilih kasi tumikin. Okay. Oh, pangking tayo, malinis tayo yun. Paano bali-bali medyo tawag dyan, naman tayo road dyan. Ayan, pumaharap po datin Magic. May datin Magic Department Store, Magic Supermarket, close lah. Sana may Jollibee. Sana na yung may building walang tarapan ya Marun o Ambalanga Atanso Kaluyagan Rural Bank. Siyempre dito lang may pasa atau tempat to dan tentu talabat jai. Yuk. Oh. Ya. Letih labat. Pre Magic Steel jadi kawin kita yo. Ada nilai 5 star. Walang tayo ya smoke belching. May lambat ya left side. Sani tayo police at kawanan tayo SWAT. Kangaran tu yang may father ng laki si Juan Rivera. Nathan kalabat letih labat. San Carlos Eye Center. Ini tayo San Carlos Town Center. Di ba? Ini tayo Knights of Columbus June 12, 1978. So panikin na making singa waiting shit da. Agdala ina ka. June 12, 1965. Sige labat. Still wajah tayo kyan tapat niya kyan walay bayar to laman ayat jay kyan parking sa town center. Dati yang gapo diba yun kyan. Sige tawid kila thank you ko no.
You're welcome. Nitay McDonald harapan, ya Town Center outside. And then atan yun Street View 1, maharapod Bulingit Provincial Hospital. Ibar talaba jaya yun. All tayo original ito tayo. Nanumpisa tayo man video. Town Center outlet tayo, area. Saan? Ay may tatawagan dan balon palingki o baloy yun. Daan latan tabayag latay balo. Siyempre no walay daan ni sa may merong sa Tagalog yun, merong launa yun old no Pangasinan daan. Kung may bago balo, yan ang ibig sabihin sa Pangasinan. Pero syempre magiging bago pa rin yan hanggat hindi nawawala yung luma. Kahit na luma na rin siya talaga. Yan, San Carlos City New Public Market. Ito rin ulit tayo sa Magic kung saan tayo nagsimulan ng video. So anong nangyula? So iskwilaan tan walad Arab singa walay piltitan sandi tayo kawanan. Seknas Speaker Eugenio Perez, National Agricultural School, Eugenio Perez National Agricultural School, Seknas. So hanggang jalabak lah nilai Balio San Carlos. Bye bye, Alibertila.